Nyob zoo na tsoom phooj ywg txhua txhua tus, hnub no kuv rov qab los ntsib nej dua zaug ntxiv thiab. Hnub no yog kuv coj peb los pub qaib no, pub tshuaj rau qaib. Qaib no yog ib tug me nyuam qaib tab tom 3 hlis na, nws mob na, nws mob hawb pob, hawb pob no ces hnub no kuv hais los muab tshuaj rau noj na. Los muab tshuaj rau noj. Tus no, cov tshuaj yog cov no na. Thiab lub caij no ntuj los nag tas zog ces, lub caij no ntuj los nag tas zog ces uas qaib muaj mob yom, muaj ntau yam mob tas zog. Muab thwb tshuaj no na, thwb tshuaj no npe hu ua yas xab muv phais li thaj fas no na. Cov tshuaj no yog leej twg tsis tau mus siv dua no los mus yuav los siv yom. Cov no ces ib pob li no 30 phav kij ta, pob no 30 phav kij. Yog leej twg tsis tau kheev siv no mus yuav siv kuj siv tau zoo kawg thiab na. Siv tau zoo kawg li. Qaib hawb pob los kuj zoo thiab na, kuv twb siv lawm kuj zoo thiab. Yog li ntawd no hnub no kuv los pub rau peb sawv daws saib na. Cov no cov tsis tau muab tov yom. Qhov no na, yog qhov twb muab tov na, muab tov tau yom. Muab tov tau muab pub rau noj na. Yog tias yus tus qaib no na, yog yus ntsuas yus tus qaib xwb na cov tshuaj no na, yog yus muab tov qhauv mas nws muaj nws ib npa tham thiab yom, tab sis mas yog qhov no mas yog qhov yus muab pub rau noj. Yog yus muab pub rau noj no mas yus ntsuas yus tus qaib, yog yus tus qaib loj no ces yus ua thooj loj zog na. Yog yus tus qaib me no ces ua thooj me kom haum nws nqos tau pais na. Ua thooj no no kom haum kuv tus qaib nqos tau pais xwb yom. Yog cov luaj li no no ces koj pub txog ntawm peb thooj lo no los yog plaub thooj lo no na. Yog nws mob hnyav lawm ces plaub rau tsib thooj ntawd kuj tau thiab. Kuv yeej pub li ntawd kuj siv tau zoo kawg li thiab. Yog li ntawd no sawv daws los saib ua ke na, muab pub kuv tus no no. Kuv tus no ces kuv pub li ntawm tsib thooj na, rau qhov nws hawb pob yom, hawb pob loj ces kuv hawb pob heev ces kuv tau muab li ntawm tsib thooj rau. Ob lawm na. Cov tshuaj no siv tau muaj txiaj ntsig zoo kawg na yom. Ntsaws laib rau nws qab nplaig yom, ces nws ncho tawm ntsis. Cov luaj no xwb, pub cov luaj no na. Yog yus tus qaib loj, qaib laus no ces yuav pub kom ntau zog. Yog yus tus qaib nws, yog nws yeej muaj mob lawm no ces koj pub li kom ntau zog me ntsis lawm, yog tias nws mob hnyav na. Yog tias nws tsis mob koj pub poob kas xwb no ces koj pub tsawg zog me ntsis na. Ntsaws laib rau qab nplaig na, ces nws nqos tsis laib na qaib na. Pub dua no na, pub dua. Thaum noj tas ces yog tias nws ntxim daig caj pas ces hliv dej rau kom nws nqos tau pais. Dej no kom nws nqos tau pais na. Thaum noj tas no ces koj rov qab coj nws coj mus kaw na. Rov qab coj nws coj mus kaw, coj mus kaw kom nws noj ob peb zaug zoo na. Nyob zoo tsoom phooj ywg, hnub no kuv los ntsib nej no xwb, muaj sij hawm peb mam rov qab sib ntsib dua lwm daim clip tshiab. Nyob.